But-inek, lhadaf asasi, ad tedɛuḍ medden ad ẓallen. Ma yella ḥemmleḍ-ten n ṣṣeḥ. Wagi win ifehmen ddin akkagi, ad k-d-yini. Tis snat, lɛulama qqaren-d ifreḍ-itt-id Ṛebbi deg igenni, i wakken ṛṛuḥ-nneɣ ad truḥ ar dinna, yeɛni neɛlu, neɛlu min naḥiya ṛṛuḥiyya. Ur nettmil ara lqaɛa, ccahawat, xaṭer i tejbad lqaɛa. Nekni ilaq lǧaneb ṛṛuḥi am lmalayika deg igenni. Taẓallit-nni yebɣa Ṛebbi ad tt-yerr lǧaneb n ṛṛuḥi, anda i llant lmalayika. Ɣef wagi ifreḍ-itt-id dinna. Ɣef wagi win ma yettẓalla, ay yettali lǧaneb-ines ṛṛuḥi, nnefsi, ay yettali, ay yettali ar igenni. Axaṭer Ṛebbi ar dinna, dinna i tt-id-ifreḍ. Nebɣa, tis tlata, lɛulama qqaren-d i wakken ad nexdem taẓallit amek ilaq, ilaq ad s-nefk aṭas lqima, lahammiya, ilaq ad tili mačči kan d lḥarakat. Ilaq ad terreḍ akka afas-ik, ilaq ifassen-ik akka, ilaq iḍarren-ik akka, ilaq, yelha akka, yelha sunan. Walakin llub-ines acu-t? Mačči d lḥarakat. Llan zik wigad iɛebbden Ṛebbi rubbama s iɣimi. Rubbama tabbaten Ibrahim s ibeddi. Di lḥadit ṣaḥiḥ. Lmeɛna mačči d lḥaraka mliḥ mliḥ. Lmeɛna d lǧaneb ṛṛuḥi. Ad d-theggiḍ iman-ik. Ad txecɛeḍ i Ṛebbi ɛezza wa jall. Ad teẓreḍ acu d-teɣriḍ. Yeɛni, ad teǧǧeḍ lumuṛ n ddunit. Ur tettxemmimeḍ ara fell-asen. D wagi d lǧaneb iṣeḥḥan i tẓallit. D wagi d lqima mliḥ n tẓallit. Mačči d lḥarakat. Ad tɛasseḍ mliḥ iman-ik, amek kada, llan kra xaṭer-nni kadalik. Ttɛassan kan tigi. Ṣaḥiḥ tigi dagi. Axaṭer Ṛṛasul yenna-yak: "صلوا كما رأيتموني أصلي." Bac ur yettẓalla ara yiwen amek i yebɣa. C'est tout à fait logique. Wagi mačči lmeɛna-ines par millimètre. Ad nsawi tura kada, ad nwali mačči wagi. Wagi janib شرعي مهم، صح، ولكن ما هو أهم منه أنها فرضت في السماء، الجانب الروحي. Ifreḍ-itt-id Ṛebbi deg igenni. Ilaq ad tesɛu lqima-ines, ilaq ad txecɛeḍ, ilaq winna i d lasas ma tẓalleḍ. Mačči lǧaneb-agi lfiqhi. Winna ad tderseḍ i wakken ad tissineḍ, i wakken ad tili taẓallit-inek ṣṣeḥḥa. Idan taẓallit mahma nehḍer-d fell-as, العلماء في قضية الإسراء والمعراج رقم واحد، حاجة مهم جدا. Ad neḥbes ar ɣur-s. Taẓallit-agi d-ifreḍ Ṛebbi ɛezza wa jalla deg igenni. Xilafan ɣef lfara'iḍ-nni nniḍen. ورغم ذلك العلماء qqaren-ak المسلمين يتهاونون فيها. Twalim, aɣlabiya, yeɛni, ad tafeḍ ur ttẓallan ara. Rama ixfef-itt Ṛebbi ɛezza wa jall, rama lqima-ines, walakin llan kra ur ttẓallan ara رغم ذلك. المهم، النبي صلى الله عليه وسلم بعد الصلاة، بعد ما iwala akk annect-nni, yuɣal-d, yuɣal-d ar lqaɛa, yuɣal-d ar lqaɛa, yuɣal-d alammi d Lmesjid L-Aqsa. Yerkeb di lburaq, nefs l'amr, yuɣal-d ar Mekka Lmukarrama. U iɛedda-d amek i qqaren akkagi tura, mi d-iɛedda akkagi, lɛulama hedren-d ɣef lmasala-agi i d-ixdem Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, mi d-iɛedda, من حيث الجبل، من حيث acu iwala di ṣṣeḥra, ileḥḥu إلى غير ذلك. Tagi lmasala nernu nwali tura, mazal cwiya, 5 فقط. Ini-ak, فلما، uqbel ad ttuɣ annect, uqbel ad ttuɣ yiwet n nnuqṭa kadalik ɣef tẓallit daymen, أن النبي صلى الله عليه وسلم, azekka-yin, lɛulama iṣubb-d kadalik Ǧebril عليه السلام, yesteɛlem-as i Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم أوقات الصلاة. Iwwi-d أوقات الصلاة. Iẓall-as كل صلاة وقتين. Ama d tura ad iɛawed ad t-iẓall da. كل صلاة مرتين, i wakken ad s-d-ibeyyen belli صلاة مثلا الظهر ad tebdu kada, ad ikfu kada. Muqar lɛulama الوقت الاختياري والوقت الضروري. Ibeyyen-as-d i Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم كل صلاة i melmi ilaq ad tt-iẓall. تكملة إلى ما فرض في السماء. I wakken ad iẓer Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم amek i yeẓẓall tura, acu lawqat, acḥal rrekɛat, amek إلى غير ذلك. Idan yenzel-d Ǧebril عليه السلام. Mbeɛd Isra wal-Miɛraj, yeẓẓul s Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ṣṣalawat-agi lxems, i wakken ad iẓer Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم amek i yeẓẓall, i melmi yeẓẓall. Amek ad yeẓẓall, u i melmi ay yeẓẓall. من حيث الوقت ومن حيث عدد الركعات إلى غير ذلك. Yeɛni ibeyyen-as-d amek i qqaren la suite n tẓallit, من حيث الأركان-ines وشروط، من حيث الوقت إلى غير ذلك. مما رأى الرسول صلى الله عليه وسلم من حيث deg ubrid mi d-iɛedda, mi d-yuɣal si Lmesjid L-Aqsa إلى بيت الله الحرام ar Mekka, inna-yak: فأصبح وقد أخبر. Mi d-iwweḍ ṣṣbeḥ-nni, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, uqbel ad nehder ɣef annect-agi, inna-yak ṣṣbeḥ-nni mi d-ikker, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yebɣa ad asen-yehder i Qurayc. Yebɣa ad asen-yini atan acu yeḍran, إلى غير ذلك, yella yettxemmim Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم amek ad asen-yini. Axaṭer llan tura kra i s-yedben, ad s-inin c'est pas vrai, llan kra rubbama ad kefren, ad uɣalen ar deffir, yartaddun, wa ḥaqiqatan hunak, yeɛni, ad s-inin wagi, yeɛni, ama d win yessexraf, iruḥ ar Lmasjid Al-Aqsa, si Lmasjid Al-Aqsa iruḥ ar igenni, ula wagi ḍɛif liman, nnan lɛulama, d-nnan kra akkagi ijdiden-nni, irtedden ɣef lislam. As wagi, yeɛni, waqila meǧnun, amek i d-qqaren, waqila Qurayc, waqila wagi, umur-agi. Walidalik, yenna-k Nnabi صلى الله عليه وسلم: فلما أصبح وقد أخبر بما كان, yebda ihedder akked medden, بذلك, yenna-k: وساع الناس بذلك. Mi heddren ukli, llan kra ruḥen mubacaratan Abu Bakr Ṣṣeddiq. Mi slan Rasul صلى الله عليه وسلم acu d-yenna irkelli, ruḥen i wakken ad pikin, ẓran anwa amezwaru. Lmu'min qawi liman, Abu Bakr Ṣṣeddiq. Ruḥen ɣur-s. فقالوا له: هل سمعت ما يقول صاحبك؟ Teẓriḍ acu d-yenna ameddakel-ik? يزعم أنه أسري، يزعم. Yerra iman-is atan usriya, yeɛni iruḥ deg yiḍ, yenna-k بالليل يعني من بيت الحرام إلى بيت المقدس. Yeṣ acu d-iqqar? Ini-as, فقال لهم أبو بكر: أو قال ذلك؟ Mazal ur s-nnan ara asekyul ar igenni. Nnan-as kan atan ad d-iqqar belli k-iruḥ si Lkaɛba, si Mekka ar Lquds. I Abu Bakr Ṣṣeddiq. Abu Bakr Ṣṣeddiq ini-asen: أقال ذلك؟ Yenna-d yeɛni akka, ḥaqiqatan, yeɛni, yebɣa ad sen-yini ur skaddbem ara. قالوا: نعم. قال: لئن كان قد قال ذلك فقد صدق. Ma yenna-d akken, c'est juste, iruḥ. Abu Bakr Ṣṣeddiq seg wass-nni semman-as Ṣṣeddiq. Abu Bakr Ṣṣeddiq seg wass-nni yuɣal يصدق ويصدق الرسول. Ini-as: فإن قال فقد صدق. قالوا: أتصدقه أنه ذهب ليلة، yiwen n yiḍ, iruḥ إلى البيت المقدس وعاد قبل أن يصبح، yuɣal-d uqbel ṣṣbeḥ, iruḥ deg yiḍ uqbel ṣṣbeḥ, atan yuɣal-d. Ẓran nutni acḥal i ilaqen ad truḥeḍ d wa, ẓran acḥal ccuhur ad txedmeḍ. Ccuhur, c'est des mois et des mois i xeddmen. قال: نعم، إني لأصدقه فيما هو أبعد من ذلك. Nekkini ttamneɣ kter n wannect-agi. Ini-asen: إني أصدقه بخبر السماء في غدوة ورواحة. Ini-as: nekkini ttamneɣ di en fraction seconde, yettawi-as-d lxabar seg igenni, ttamneɣ-t. Yeɛni seg igenni d-ittas lumuṛ. Idan lmiɛraǧ dagi ikcem deg wannect-agi fi lḥaqiqa. Xaṭer ukan s-ini atan lmiɛraǧ, as-ini kif kif. Axaṭer ini-as nekk ttamneɣ s lweḥyi i d-ittenzal Ṛebbi ɛezza wa jalla seg igenni. في بعض الثواني. Ini-ak ثم النبي صلى الله عليه وسلم بقي حزينا. Amek ay yexdem mi yesla akkagi akk heddren? Ini-ak armi d-iɛedda Abu Jahl d tama-s, ini-as, yusa-d ar ɣur-s, ini-as: ɣef ayɣer akkagi kada? Ini-as: a weddi, voilà, yeḥka-yas أنه أسري به إلى بيت المقدس. Abu Jahl استغل الفرصة. Ini-as: yeɛni, wagi, awal-agi d-teqqareḍ ṣaḥiḥ? Ini-as: نعم، أسري بي في الليلة، uɣaleɣ-d, وأعرج بي. Ini-as: kwan k-d-awiɣ lkuffar-nni akk ad sen-thedreḍ, ad d-ɛawdeḍ akka? Ini-as: نعم. Inwa ad sen-yini ala. Abu Jahl yebɣa ad sen-yini bac ad kefren akk medden. Ijmeɛ-as-d mbeɛd irkelli lqabail-nni n Qurayc. Wa Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yebda-asen-d yeqqar akk amek i iruḥ, amek iruḥ ar yigenni, الإسراء والمعراج، يصف كل ما رأى إلى غير ذلك. Mbeɛd, Qurayc, twaliḍ, Ccix Caɛban, rnu cwiya, maɛlic, بعض الدقائق. Yenna-yasen mbeɛd Nnabi صلى الله عليه وسلم, acu s-d-nnan? Nnan-as: ma yella ḥaqiqatan truḥeḍ ar Bayt Lmeqdes. Ẓran belli Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم illa ɛmer i iruḥ ar Lmesǧid Laqṣa, ur yessin akk amek iga. Xaṭer yebɛed mliḥ Filisṭin, waḥed 1000 kilomètre, ma akter, أكثر من 1000 kilomètre. Iruḥ ar Ccam, iruḥ ara ar Bayt Lmeqdes. Nnan-as: ma yella n ṣṣeḥ truḥeḍ ar Bayt Lmeqdes, weṣf-aneɣ-t-id. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم iweṣṣef-d kan cwiya akkagi, yebda ad s-qqaren amek i iga yakk, yettu les détails, iruḥ, ṣaḥ, walakin yettu, نسي الأمور, amek iga yakk, amek i d-iḍewwer, amek yebna les détails. Yenna-yak: فكنت أدعو الله عز وجل, i wakken, yeɛni, ay d-yefk, yeɛni, lǧawab, amek iga. Yenna-yak: فإذا المسجد الأقصى, lǧameɛ-nni, yewwi-as-t-id Ṛebbi d tama-s akkagi, en direct. Ay ddawar yakk d tama-s, fa Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم يصفه. Yenna-yasen: atan illa kada, atan iga kada, yekteb gis kada, yesɛa rebɛa n leḥyuḍ syagi, yesɛa tawwurt sya, ay yettwali, ويصفه. Ini-asen plus que ça, ini-asen ẓram, atan hunalika lɛir.